Достар, бұл видеоның демеушісі 1xbet компаниясы. Ең сенімді букмекерлік кеңсе, ең жоғарғы коэффициенттер. Төменде комментарияда бекітілген ссылка бойынша кіріп, NONIKZ деген промокодты жазып тіркелсеңдер, өте жақсы ақшалай бонус беріледі. Ссылкасын осы видеоның комментариясында қалдырам, ал бонусқа промокод описанияда. Ассалому алейкум, достар, сіздермен бірге Нони, менің қасымда GTA Vice City-дегі персонаж әрине ол Тако. Бүгін біз хоррор, өте қорқынышты ойын ойнайды жатырмыз. Тако? Мен Томми Версетті, мен дәңгі өмісімді. Ассалому алейкум, достар. GTA Vice City-дегі персонажды кейу аған. Достар, бүгін өте қорқынышты ойын, біз Тако екеміз бір түрмедеміз. Түрмеме бірдеңе осы жерден біз шығатын жерді тауып алып, осы жерден шығып кетуіміз керек. Но не әріптер, деп тұрған, G деп тұр қара. Мына жерден өте алмайсың, прикин. Оо, код қара, қара. Міне қара. Қане код? Аш деп тұр. Кодтар тұр. Аш емес, мына 4 емес па? 4 қой. Міне қой, аш қой. Анда әріп тұр ғой, оо деп тұр мысалы. Қара, міне Нони. Жоғарын қара. The codes деп тұр міне. 2041 деп тұр, 2041. 2641. Енді мына жерді қараймыз, қара. Міне қара. Мына түрменің қасында сан тұр, қара. Сол санмен походу шешет сияқтымыз деп ойлаймын. Міне. Так. 1, 2 міне. Е дейді. Міне 2. Еге жетем дон? Міне. Бас жал. Енді бастым. Енді 0 ма ну? Иә. 0 деген цифра жоқ қой. Міне, 6 деген цифра бар. А, көзім. Гыма, но гыма. Гыма қайсы? Жо, гымыс қо. Аш қо. Төбеде бірінші. Ашты бастым. Енді 4 пен 1 қалып, 4 қайсы? 4 не ақтауа міне? Міне. Уай. Ө, да? Иә, ө. Ө. 1. Игірік қо, короче, игірік. А. Игірік қо, А? Иә. О, ашылды. Мына есік вообще менде көрініп те тұрған жоқ вообще. Не но? Не білмеймін. Так, код сақтау. Жоқ. Міне. Ей, тоқта, свет өшіп қалды. Иә, свет сөнді. О! Не ма, ей? А, құлағым! Ай! Сен не нұрватсың сен? Мутанттар шықты ол жерде. Маған көрінген жоқ ол вообще. Қой? Иә? Мұны өліп отыр едім, мен жатыр ғой мутанттар. Қой жоқ менде. Неге маған көрінді мутант? Міне ашылып кел. Неге маған көрінбейді олар? Білмеймін. Мә, маған көрінбесе бұтышты ғой, қалай оның? Оқтар бар мына жерде, алып алдым. Бір мутант шықты да. Ана нелер емес. Ишак. Өтіп кетті қолдымнан бір мен. Скрим шықты маған. Менің алдымнан бір өтіп кетті. Оңбағанның скримі. Мен ана мутант өтіп кетті алдымнан. Міне жатыр, міне наны көрдім мен мына жәндікті. О, аптечка алдым. Оғал. Келді. Фу, не ошы отыр? Сразу далаға шығып кеттік, дұрыс па өзі? Анже бірде жантыр, жантыр. Кәне маған көрініп атқан жоқ, Тако. Бірдеңе тістеді мені. Бірдеңе өтіп кетті мен алдымнан. Күлт. Ема! Мутанты өтіп кетті мына жерде, Нони. Тако маған көрініп атқан жоқ, вообще. Сен ауырмасың. Мен көремін, сен көрмейсің, походу. Міне енді шықты нау. Жүгіріп жүретін. А! Осылар ма, кішкентайларды айтып отырсың ба? Жоқ, үлкендер жүр тағы да. Болды бітті. Үлкендерді көрген жоқпын мен, ема, неге көрінбейді маған? Мен андай не шығарым, типі сондайларды көретін. Сондайларды көретін. Оне. Кеттік. Мәбір бөлмеге. Бұл шыған бірдің өнде ұшы. Есік, қара, есік та көрінбейді маған, походу текстура көрінбей отыр. Кам, қалай сондайды көрін? Солай текстура көрінбейді маған. Мен қара, есік ашылды. Жо, мында барамыз, анаған баран жоқпыз біз. Қазір. Лабиринт. Банағы. Жо, банаға кіреміз, кеттім. Нағын ба? Я. О, свет жандым.
Соған. Емо. Поезд квартираның ішімен жүріп кеткен. А, есік. Қара тақы маған чота көр, саған есіктер көрініп тұр ма? Иә, көрініп тұр. Маған көрінбейді есіктер, неге? Бір ашық тұр ма не кәдімгі есік? Е, мамылтық бір. Жоқ, вообще ешқандай текстура менде. Бағана басында андай жазатын ештеңе айтқан жоқ па, типа текстура көрінбесе бірдеңе жазады. Е, міне-міне-міне, мутанттар енді пайда болды. Ема, өлтіріп тұрсап мен. Давай, давай, қайтып келесің. Қайтасың, қайтасың. Ема, мен сен қалай тауып олам мен. Так, мәже бірдің өттір. Ема. Мұны? Бұл жақта ештеңе жоқ. Ма, кодты табамыз ба не тағы да? Кодты қалай табамыз енді? Мен енді ашылды бір кем бармаймын. Мұнда тағы есік бар, келке ке. Так. Подвол. Ема! Ешап. Ема. Ой! Ема! Не бар на жерде, не бар! Бұтан. Көрінбесе де атылатым мен. Оқ жоқ менде. Болды, болды, өлді. Тако маған көрінбейді олар. Кеттік, білмейм. Е, на жерде жүр міне ұрып. Оно. Е, бұлар атылмайды бұлар. Өлді. Ұрып өлтіреді екенсің ғой, атсаң вообще атылмайды да. Мәм, ну-ка, шошытты адамды ұрып. Қайда барамыз? Білмеймін, кетіп қарттан. А, код табу керек қой бізге, оны. Ба, сол бөлмеде бар шығар код. 1 2 4 5 6 7 8 9 дей ма? Мына жерде 71 деген сан бар. Қай жерде? Мына бөлмеде. 25 бар сосын. 0 0 3 деген біле, мына жерге кіріп кеттің ғой мен қайта. 71 0 3 25. Жоқ, 25, 71, 0, 3. О! О, неше? Короче, орындарын ауыстырып тердім о. Мұнай карточка тұр. Lux Request Red Keyboard дейді. Карточка салатын бірін керек. Жерде жатады ондайлар көбіне. О, кілт тапты. Кілт па? Не ол? Эй! Кома! Эй! Келер нау! Фу! Робот па, нені? Эй, надай ол налам! Көлдер шық па? Соң айты? Айда есті? Айда жаңа шығатын жер қайда? Обай! Мә! Кеткен дам-дам-дам-дам-дам-дам. Еш жақ бастар. Амна есік қолданамыз бұқыл. Яқтыр. Бұл өсік менде ашын тұр ғой пайызды. Ема! Бізге көк бірдіме тау керек, но не? Қарчы кісі ақты. Он бір хп-мді қалдырып сат еш жаттыр. А, мін тұр о! Кәне? Қызыл бірдіме тұр міне қара. О, міне, на жақта рэд бірдіңе деген. Қайда еті жаңа? Я, міне, міне. Аааа! Не шаг. Орнан. Ема, адам шошты он оны. Астына өткөтуге болмайды. На, и. Міне, міне, міне. А, мен ақ тұр. Оны ақ. Ақ. Оны қайда ашамыз. Ал жүрек соң керек болады.
Оо, итер, итер. А, я итер, итер, итер. Давай, кір. Так. Ах, блин. Что ты, да? Я, мам. Она уйонгу, но? О, надо я, но. Ультра, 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 ультра. На пусть дверь надо ел. Сымбай, ты мали? Сымбай. Так, там барма. О. Тур. Надо ел, на креватор надо. А, болды. Дегенсіз. Сақ болды, тұр. На жилік ба, бір бәле, надо ел кені? Майло. Қырық майло. Міне кук, кук, ана шақта. А, керек қой, я, я. Жүр. Ән, ән, ән. О, кір. На шақта да есік бар, қара. О, на шақта да бөлме бар, нан қара компьютерні. Ақ қайдан ол, не үшін ақ? Білмейм қазір. Эй! Бір бөлме. Мұнда емді разделок ма өрді мен ол? А, жоқ бұл. Ема! Ема! Қарыш? Ет сал деп тұрған сияқ бұл мұнда? Мейт деп тұрда, қарыш? Мейт. Мейт дейді, етіміз бе? Білмейм. Ет іздейміз бе, не? Косок ет іздейміз кеттік. Мен бара бір өн таптық қасынан. Қарыш, косок ет іздейміз кеттік. Ашылды ма есік? Оооо, таптым. Ақ қане жаңа? Ақ артар. Неше ұлы керек, білмейміз. Екеу табылды. Ақты тұстай тұрайық. Жаңа болды ғой бір бөлмеде ет. Әміне неқта болды бақыды. Мен өш жаңалды ақым? Міне ет. Қайсы? Ақ күлетін. О, ашылды. Ақайда? Ане, артында. Ема. Түсеміз ба? Ақ керек ба, дейсіз. Не ол? Ола, артыға, артыға! Ема! Емай, өлтіріп сады ғой, сразу. Ема, енді? О, қайта шықтық. Не істеміздің да біз? Кел атырану. Жоқ, кет қалды ар жаққа. Кет, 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 қаш, қаш, қаш. Қашамыз. А, міне-міне, еттір тұр. Мә, ет. Орады жақ кемші тұр. Ош, ош. Ой, орғаннан пайда жоқ. А! Е, ана өлтіртсады, анаған көрінбеу керек біз. О, кетір! Тағы келатыр, ешшак. Тайминг, короче, тайминг ұстау алу керек. Е, еттір топ тұр мұнда. О, алдыма шықты. Білем, білем, білем. О, как он, міне, тұқып қалатын жер, нанда екен, қара. Стенада тұқып қалатын жер бар, анау келі атса. Қара олаш. Ана жаққа кет қалды. Мәсі, музыка қара, бұл келі атыр. Келі атыр. Ааа! Ема! Тақтасын, ема. Білмей. Ааа, келі атыр анау неқта. Бақауды, еттер тұр да, еттерді сындыр көрек шарым. А, я, но не снахкин. Синдрамс. Синдрамс, гинда, я не знаю. Рамс, короче, в термине. Что за снама? Я. Кетрана, ну ли? Синда. А, еще каламба дивим, ультрацат. Да, вас не пал, ну что ты? Еттергане. Она, вот не зурик, все еще где-то. Нақташа да нақты. Кетір! Ааа! Тоқта кет қалдар жақан. Кет қалды, кет қалды. Ааа! Қас! Ааа! Ема, ема! Қас! Ема! Үлгеріме қалдым. Ешек.
Қайда? Білмеймін, Ишақтың пауығы. Пама, кетір! Кел отыр! Дако, үлгерім бай мен әжірге! Қашым үлгермей саған! Қаштым мен. Мен қаштым. А, мені ет таптым. А, алдымда шықты, білейін! Етті көл. Мен тұлып қалдым. Примерно білейм ана қайықтан келетін қазір. Етті зен оны, ет. О-о-о. Тоқта, тоқта, тоқта. Ана, мына жерде жүр, Ишак. Кетір, мағыр. Ема өткет қалып. Менде қатты тұрна музыка бар бұл ішкен түсіреш. Оо, үлкен ет таптым бір кен. Тағы бар қасында ет. Ұрватымын. Кәне, кәне, кәне. Ана өгіл атыр, ана өгіл атыр. Тоқ қал. Оо, тоқ қалдым бір кен. Көрдім, ет көрдім, ет көрдім. Менде бір ет көрдім, ет көрдім, ет көрдім. Міне, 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 давай, давай, давай. Давай, мына соңғысы шығар. Келатыр артында. О! Еш? Оны? Басам ба? Бас. Еман! Ор, ор, ор. Мына немене түрбе дейді? Жұмыртқа ма бір метр ортасына қара. Я, я, я. Кипана, туат. Басайын ба, ну? А, атас, атас, атас ана. Жұмыртқа да шығарма, бұл пақыр ана. Атана. Я, я, жару ладно. Блин, ох жоқ менде. Блин, өлтір мына. Ору ладно. А, вот так. Ма? Берді, берді ол. Атана. Атып атыр, атып атыр. Так, қайтадан тірілдік. Атамыз, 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 атамыз. Сразу тікенге сігіп кетті. Е, маған ар, атып өт кәм. Балалар ғой. Ара, сонда жасты шығады көрме? Е. Білейін. Не болды? Эй! Жарты жатып па не өзі? Е. Е, маң. Thank you for blowing. Короче, достар. Жардық, короче, не болса да. Мә, достар, короче, жеңіске жеттік біз ше. Болды, осы мен осы картаны өтсат. Ұнаған болса, достар, лайктарымызды басамыз. Осында хоррор ойындар, қорқынышты ойындар көбірек шықсын десеңдер. Тағы да лайктарымызды басамыз. Арнамызға жазыламыз. Сіздермен бірге болған Тако және де Нони. Сау болыңдар. Сау болыңдар.